Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 29 tarík aziya, 6 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingyar maiyafuain dhaizar goi de híyanor uore Cobbir sáfe hoói giyói age. Tor uore foijjé monnan hoité corom lar. Báire, hoité corom lar. Eto ador no goris tui, foran façi zar. Ze ador gore, adorot mazé ekkuare Sitang cóorot loi zaiyóre, Kosko Bazar cóorot loi zai, Tennaf cóorot loi zaiyóre besi féle. Kende? Tennaf cóorot loi zai besi féle. Tui zettót besa hái zagói, uite zettót at nuaiyé, ó ma, ite de añáre muhábbot goijjé de noóiye. Hé sombade hoói fare, marai baade, arai baade. Ó Rohingyar itihásot mazé bicí hotá lekíbar táigiyói, hoibar, boibar, goríbar, loribar, bicí táigiyói, cúru uddá no óiye Rohingyar itihás. Zará túra bohút hoitó sá, híin sókuri ma nokuri misá. Itihás hoñttorota cúru óibo de Rohingyattu, 2017 lota cúru óibo de, bad baki híin kessú no táibo. 25 August 2017 cúru óibo de. Tóile mahábbot hodoilla báiyain, aziya mahábbotor hotá fúno. Mahábbot yar age ebbar hoóilam de asé. Mahábbot sair dhoilla. Mahábbot, ahábbot, suhábbot, kuhábbot. Ónora honnúa goródde? Praim no goijjó, kraim ói zaibói goi. Zibá niki fóñti sóori goríyoré ezzon loi ezzon dái zoor goi. Sóori gorór, muhábbot goró. Maa baforé hoóiyoré cádi goró, ibá muhábbot hoódde. Ibá ki hoódde? Muhábbot hoódde. Ar tinnúa ahábbot, muhábbot, ahábbot, suhábbot, kuhábbot hoódde. Zibá loi zaiyóre óre besi féle ya. Te sodor bodor goille gorér, kuhábbot goríyoré. Muhábbotor zagat mazé kuhábbot goríyoré, te sodor bodor goille gorér, híyar baade de ebbe duanot loi zai besi félara. Ibá óilde boro kuhábbot. Tóile ebe muhábbot ibá kiyólla goittá? Zibáye tuáñr izzot, tuáñr cóorot, tuáñr kessú no raké, tuáñr nam, gram, dan, fan, sezot dóilla asé, kessú no táke. Uggúa maiyafuattí beçain hoóde híine ar uggúa goríbo biya, ar uggúa goríbo biya, ar uggúa goríbo, ítara sóuwa háñttua gorér, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame zikká hoiyé ikká gorér manúic. Beçaindottí uggúa cis táke. Ibá baade ar no táke. Gom zagat mazé cádi biya boóibolla bóliyóre súrote hal banon sá. Iínolla bóliyóre iín zegar hé dabai fora foré. Zegar hé dabai fora foré. Zegar hé dabai no foronor zoriya. Golde 2 bosór ne 1 bosór age Jermonor sombadik uggúare. Maiyafua uggúa kúb cúndor. Uggúar fúañti ar uggúa firi di féladde. Bazar goittó di feçaiyé de bóle. Garí goríyoré. Hítarareyó 2-3 házar tiyar bazar loi diyé bóle, ibáreyó loi diyé. Ibáre zettór mazé loi zargói, bazar siri zettór mazé bazar fis fori giyói, hétokkónor mazé zerfua guzori uiththé. Guzori uiththé ar decóitta farailla iye dóri, Jermonor sombadik Kiristan. Fiththe fiththe, foñte foñte gorí felaiyé. Toi bura dunuwaye hoódde, aññí aró dui feçáiyi de. Hóde añáráre hoóiyoré giyé de. Hóde toi hoóiyoré gilé tor zerfua haindé giya. Tor zerfuaye moré basó, basó, enka hoiyé. En hoilé nizam mari táke. Uite beccá ze asé, burir zamai beccá, beccá, híte hoódde añáráre hoóde uite bazar gorí de, tuáñra matódde íte 2000 tiyar kessú loi dódde né, íte de hoóde 3000 tiyar bazar gorí diye, añára yar age hoóde 5000 tiyar dabai goijjí de íte diye de. Toi étalla íte hoór loi dibo hoiyóre ítar fúañti giyé de eri. Toi hítar fúañti zar mazé eri. Hoddin bade hoóde, "Ó Nur bói, añár zer bou ekká azi giyói, ekká gorí elan gorí dóna. Ekká WhatsApp-ot hoitó hoóna. Ó folana bái, zer bou azi giyói de báiya." Hí, hí, hoiyóre fothó ekkán engori loiyóre ya, baade mariyóre di feçá. Hí, hí, hoi, fothó ekkán engori loiyóre mariyóre di feçá. Kene de, hoóde mui hoi no, ikká neilló de, neilló de, eçe bout ki, bout nizor fuain cán beci félai de udda asé. Noóile kiyólla nizor gín nize hoór. Añára di feçáiyi de en hoódde no né. Jermanor sombadikore zeéñtte mari rasta rasta goijjé, añára Bangladecor modde Rohingyare hé óite bon nozore saádde eri. Toi ehón yián hoitó saiyum, ziyán niki kuhábbot nogoró, maiyafuain hoóde íba endilla cis hítarare eri di nofaré dé. Moloi Nur Salam sábe hoófan hoóde maiyafuaindóre loiyóre uggúa foóiror eri diya foóiror thuir mas loibó. Thuir mas uggúare zodi hoó, dóriyoré, hañsattú dóri, "Thuir mas," hoóde intú dhuf maris, okule zai uçís, híntu dhuf maris, ekule borabor aái saibó né? Ín Moloi Nur Salam sábe hoói giyé dé hotá. Maiyafuain ziañta thuir masór dóil, bec fanir mazé eri diyé furai giyói. Híbare sóori goríbolla Allar mazé ejazot nái. Asé, zodi yían sóori gorí fare de dec óiye de óile. Sóori gorí fare de dec honnán? Ziyán kolmar bútore asé de dec, endilla dec óile, héndilla sefti óile fare. Ehón uinor sóori gorér buli hoór, thiunor sóori gorér buli hoór, boro báiyor fúañti ekká ekká beraite zar buli hoór, zaite ekkán uibá 500 tiya hámai faile uite. Morotfuar beton zodi 10,000 ó, maiyafuain beton 15,000, uite 10,000 ottú yó 5,000 ibáre loi der, ibár beton 20,000 ói zargói. Lafot laiba. Toi kiyólla beccái iín goríyoré, koumoró borbad, nizor zindigiyó borbad, koumoró borbad, moilleyó jahannamot zongói, ziín hamaiyé hoór híinó guná hamaiyé, thiañ hamaiyé de híinó hoddún laánot hamaiyé. Kiyólla? Age de decóitta maiyafuain beci ainto, ikká tikká bidece tidece beci noloi zaito na. Aijjó udda maincé beci niyot goré aníbolla, beci kucíc goré. Toi eçé bezu óiye de, aró ai zaito goi, rasta boiçá yó ekkena hóraf óiye, yían, ar dusára deki, ehón zobana salak hísabe maiyafuain híntu lota salak aiyé de, eçé ailé beçaindor hotá no mane. Hom mane de eriya, no mane de héndilla ki táibo né, ekka hom mane hoódde, óde zoddali mari óre ekka, iya, bát tin ansa na, yiántu bari hoó na. Ekka fua hañder falla, ekka óre kulor loó na, en hobo. Kiya, bekkín beçar uottí mari zaibo golla niyot duwa, uite din boddac goi no farer. Honte, ze tainne aññí fuicá hóssa gorí aní beçi bái, eppura hotá ken no dórer. Beinna lota moorottú man tonsoliyar uore thaim félai di. Eki salon kiya nuniye, salon mone no hoó de ekka gas issá, ede fottín gas issá, ó mobail loi boi roi de, net aní no dile hoijja di, bái loi fua dunuwa tare dóra di, uite mojbut do hoi faro wa. Eçé aññí motto sede bede thaim on tala, ekule ebbari, ekule ebbari marama fua dunuwa giyói, fua dunuwa tare dóra di, hé duppa goi za, giyói. Ze no ane de ítar eçé giyói de. Noóile honó egana ucír eçé giyói, noóile honó báiyaindor eçé giyói. Aññí no zaiyum eçé, añáre bicí mare zala. Dóra banda gorí do tuáñra. Te héndilla théndilla hodún maincé hórkot goijjé. Héndilla hodún eçé aiccé de, oçé giyé de, héçe giyé de, eçé giyé de. Ibá tohón aái fare de manúic no, Allar hókum óiye, uite fuicá hóssa goijjé, aái giyói. Aái baade hodún íbaye zalaiyé diya, íne hátgana hátgana maincé fúinne, ucó baze, tiken abbaró ana, e to telebicónottú no uçé buli hoór. Ken? Hala fainna beçiyain de asé, atikká ma muráttu lamiyóre hala fainna laimmé mane. Net edde, jowwal, net, uin lof faiyóre. Hítari fúni. Decótte aníbolla hoózone mon goijjíl de, íin uddá dúi félaiyé. Te dóilla noóile aró kessú, tui yíantu aró kessú maiyafuain de asé, generation de uçát asé, beci ói giyói. Te íinottú biya cádi gorá no foribó, biya cádi gorá foribó. Ezzone dua goillé Ruáingga ye hoó. ARSA ye tinnúa goré, dua goré, sairgúa goré, en hoó, ítara biya goittó giyé de niki en hoó. Ezzone dua tinnúa goillé yó ítara hoó, ítara en goré, ítara en goré. Moloiye goillé yó moloir ham de híin, ar honó ham nái, boói boói ore, mosollat boói boói ore, dua uggúa biya gorón. Cis hodún héndilla riti ribac ói zar goi de. Zaré faiyé taré dekka mari ore uldhai diyé, zaré faiyé taré dekka mari ore uldhai diyé. Hotáye, hotá loi mari diyé. Moloiye dua biya goillé moloi hóraf ói giyói, amame dua tinnúa biya goillé amam hóraf ói giyói, nosol hóraf ói giyói, bonco hóraf ói giyói. Ó, thémedor mazé honó mikká ham gorédde héinla uggúa dua maincé dua uggúa biya cádi goijjé ki, maiyafuain oinno koumor fóti burai goittó zattí baró. Boardingot sórdingot ikká tikká duñrattí baró, bala zure sibi dóri dua uggúa biya gorí féladde óile de behétor bicí en hoónnan aró gom óibo falla. Hom se hom ijjotot ták. Yían de hóraf no óil falla, yáte ebbere duniya agagura ói zargói bonnái. Uáte hoódde ki itará bala zuri hoóde, maiyafuain góttu neilto no de, hoóde biya gorí, góttu neilto no de, toré ijjotor raáito sát diri. Hoóde bala zuri biya gorí félai. Toi ettiyar baró dóro maiyafuain foijjé de óile, uite dua uggúa biya goillé de ki óil? Biya tottú hámaha gorá foribó, yían no gorí ore tui beccái goittí kene? Óto yar Tennabor bazaror loppar hoór. Baden Sitang, Cañçiya cóor, Dhaka cóor, de asé, Kucku bazar cóor, aró gura gura cóore cáre, maincór góre duare, foñte gañçe, loppar en hoór. Iín no óito de no ne, Ruáingga dua uggúa. Hítara yó saáiyoré loi za de. Dua uggúa beçain teçain, fua sua uggúa dua biya goríyore, ó fua dua asé bóli en hodin ore en gorí ar no loi za, fuain hodún asé tension. Héinla fuar ma tuar ma iín ari baitté no loi za. Beci ebbe no farer, hóde ibá óile ibá feñçai loi zam boi en hoi loi za de. Lekin tuáñra dua uggúa, dua uggúa biya gorédde híinoré zodi bonno goittá, aziya bonna yián no aitó falla. Óite fare bonna yián no aitó. Islamor mazé sóuwa goríbolla, sairgúa goríbolla jaiz di raikké Allar mazé. Sairgúa iín goríyore boói táko, héen no. Untí noiya uggúa goró, furan uggúa eri di félo. Íbattú dua tin sairgúa fua ói giyói, 3-4 bosór táikke mor moti. Furan uggúa eri di félo, noiya uggúa goró, furan uggúa eri di félo. 20-50 fua tók na. 10-12 din age Mizoram mazé, onorare eçé hoóilam falla. 96 zon fuain ezzonottí mori giyói de mackhanik age. 96 zon fuain. Beçi houwa 30 houwa. Duniyair mazé akbor, bekkúnottú baró dhoóñr femili, tattú baró femili ar nái, tattú baró dhoóñr femili ar nái. Ítar zerfan intú órodde, intú untú biya gorér. Edinna mori gel goi de, 10-12 din, 15 din ódde kafer, kiristan wa. Ítar gór yíanoré híte gór baindé de iín Titanic zaáñsor dóil. Tin tala, sair tala gorí baindé, bekkún eçe hár, Mizoram uggúa Indiyar eriya, dhoóñr. Bas, biya intú gorér, kiristan koum, ítar góror mazé fara yían guñça ítar eriya, kiristan eriya ekkuare, guñça kiristan eriya, ítar uggúa kiristanor dhoóñr gain. Te en hoilé biya gorí gorí, biya gorí gorí ítar zatot ainné, fuain fúçedde iín ó tar óiye, gór ottí bander, bandiyóre ikká loi zaró, zaró. Ki hotá ekkán neilé hotá tattú háito asé de ki. Rizik hoóde cis yían Allaye bonno raibó en hoódde. Allah hoódde ki añí rizik bonno goríyum. Tui añáttu fusár no goris hodún asé, tolla asé. Rizik fúrai giyé tui moijjós. Rizikot. Ei rizik hamaibólla Chatga cóorot, Cañçiya cóorot, Dhaka cóorot, Rengugiya cóorot mazé, Tenaf cóorot agagura Rohingyar maiyafuain ói giyói de. Zodi se duwa tinnúa ezzone sai siti, sai siti biya gorí, añára te duró fori giyói goi. Rizik hóraf. Duwa tinnúa zodi ezzone héinla héinla sai siti zodi gorí felaita, aijja ar e hálot no óito. Bonnai yián beci dhoóñr bonnai. Yar age uggúa óil, héndilla, BBC ye hóbor nelail, kissú kissú maiyafuain dóri felail, ei yián to abar homi gil goi. Afke zaiyóre abar beci ói giyói. Híyan to mazót tumi kiyá uggúa Rohingya thaimor fuainde duwa uggúa, duwa tinnúa uggúa, engori engori duwa uggúa biya goijjíl de hozzon asé, 20-30 zon ani táibo. Bolke kissú maincé hoódde, héinla telibicon hodún bairi, héinla hodún, dase, hone aib goijjé yían tuaibálla hodún manúic bairi. Allaye hoódde, tui aib luwaibi, aññí tor aiboré luwaiyum. Tui aib dahá dibi, aññí tor aiboré maincóre dahái dim. Tóile emotta kissú maincé to biya uggúa duwa, uggúa duwa goijjé, hoódde bolazur uitazer fua gorí félaiye, bolazur uitazer fua gorí félaiye, eçé mattul maramari der, bolazur uitazer fua gorí félaiye, uitar beçi fua gorí félaiye, híte Saudi Arab, híte Saudi Arab 3 bosór, 5 bosór, 7 bosór táki ítar beçi hoóñtte sar ói giyé, híte hoói uddá no fare. Beçi uggúare eçé 4 mac no zaile sar ói zagói, en hoódde hádisor mazé, ehón iya digital hádis. Manúic ehón bicí totowor, bicí giyar mazé. Saitto za no fore. Te héndilla ekkán zagar mazé bura beçi íbattú buli ki bura óileyo ar zone loi zadde óile híbaye hoóde morot aijjó loi zoinna asé ye, morot soóinna asé ye, en hoiyó fal mari uçí zargói. Zoinna ói zargói. Te duwa uggúa biya goijjé de yíanor mazé koume bonnai ainte ainte ya tará biya gorá eri di félaiye, matro oinno koumor átor mazé fen gorí ore modur fukuttú baha neeli giyé fán, bahattú modur fuk neeli giyé fán gorí fen gorí ore maincór koumor átot zaiyóre duniyar bonnai beggín. Ar bidecor mazé duwa uggúa ainné de híine sodor bodor gorónor zoriya héçe no ane. Gom ó asé? Macarat mazé gom hóraf táibo hé no, hóraf inor duara bonnai neledde. Gom min añára gom en hoiyí naki muúnti aibó né? Híin te honó muúnti no aibó. Híine ijjottán sibi dóri, beçawar théngor tole jonnot buli hoiyóre sibi dóri boiri, diloré kúci ói. Ó, tui zaá hamas, híin loi cúkuriya, zein anos, iín cúkuriya Allah, eddúr hábar de bicí cúndor hábar. Tottí honó gaa sissán né, tottí honó matá hoóñran né, tottí honó dhák sissán né. Tui honó eçé bekuwa cala oppon né, ki ki no goittám, hon hamman hamman goittám, honnán no goittám, tottí honnán goillé gom lade. Héinla hodún ezazotolla boi roiyé de hodún beçiyain asé. Fottí zonor nosibe honó no dóre. Ki? Bout maincé aníyore horbolla moidanot turi. Horbolla moidanot turi giyé mani. Baki raká ekkán dilor bútore bicí perecani lage. Oinno koum ekkán. Dula zara tottar bouçi mazé Rohingyar beçiyain loi zaiyóre sodor bodor gorór hoódde. Inore bicí duk lage. Allar mazé hefazot gorouk bas. Zar fuzzi ain dóre te sólo. Aijjó te iín óiye de. Yattú bottor óibar acongka bicí. Zar iman te no basódde óile, jahannamot zoór goi de óile, kiyóre ki mana goríbar nái. Honó kiyóre honó kiyé mana goríbar nái. Tui 18 bosór furai giyós goi. Furai giyói. Hoi no faribi. Hétolla kucíc goríyore din loi taalukat rakó. Ruáinga elóm zibá asé, dinor elómore, Kuran zibá asé, íbare Ruáingar elóm bano. Mirasot faidde hétolla, híanor mouka hásil goríyore. Mirasot ziyán fair. Ín beggín Kuran edde hádis, din Islam no buzónor zoriya eçé mazé edún gorbótot diya. Kuran edde hádis zibá fair. Uggúa Kuran hádisottí Islamor girós hísafe añára. Añára Islam, añára kolma foijjí, Allaye añáráre hedayot zaá diyé, alhamdulillah, híin loiyóre añára inor girós. E híinottí añára Islamo ar añárar Arkanot mazé ziín añárar hók hísafe tíyai roiyé, híin óilde fucá. Fucá híinot mazé din Islamor leká, din Islamor doóñr doóñr mochúr híro ókkolor nam zikir, héçe zettú mazé leikká asé, añára dunúattí faida tuliyóre, añár koumoré uggúa dicár elóm, dicár din hadiya hísafe, añár koume hók far, añár koumoré hadiya hísafe híin añára foóñsai. Ziyán thiañttú hók fai, thiañr mazé añárar Rosul sallallahu alaihi wasallamor nam asé, auzubillah, kolma córif asé, Rosulor nam asé, ar de asé doóñr doóñr mochúri sáhaba ókkolor nam ókkol boá gora raikké, huruf, Arobi huruf. Íin añárar miras. Miras híinoré añárar koumolla estemal gorí. Zettór mazé añára generation uggúa faraite faraite bekkún zettót Arobi leká ói zaiyum boi. Ki ói zaiyum boi añára? Arobi leká ói zaiyum boi. Añára buzí farí, mesular mazé kissú kissú maincé elóm tattú zeddúr táibo tók, buçúr gorí óre hoói félai, auzubillah, zeddúr górot táite fori accíl de, éilla ariya, kama tudinu tudan en hoibó. Innallaha ma'as sabirin en, iín ki? Iín íba uggúa duwá yad gorí raikké de híinoré estemal gorédde. Wa mukammal estemal gorí de añára. Wa ki gorí de añára mukammal estemal gorí farí de. Kiyá? Añára híinor tofsir buzí de étalla. Hoói zaiyum boi, Kurane hoói zaibou, añára buzí zaiyum boi. Gor goijjé ói zaibi. Aziya no boner de né, hóde kiccú hotá no boner, bone fán goró. Hotáttu, lofzóttu abas no fúçe. Insane abas fúça de, beha gorí kuna ekkán diyóre, théli diyé de, thani di, lotkai di. Hétolla. Híyan zodi mukammal añárar bútore din aái zaito goi, din buzítam, ya Allah. Uggúa manúic din buzé, guná goríbolla razi no. Uggúa manúic din no buzé, théli théli nomás fora fore, íba ebbar aile arebbar aito no sa. Kúci kúci guná goré. Kiyá no buzónor zoriya. No buzónor zoriya. Hétolla koumoré din Islam beci gorí pec goró. Din Islamor torika pec goró, héngoitte héngoitte añára automatically ane wala generation zibá táibo, íba soli foribó. Añárattú ekka bor bor fora foribó deri. Cótor mazé 80 zon, 90 zonot maincóttu fora no foribó. Din Islam zodi nizor elóm zibá asé, íbaré salu goró de óile fora no foribó. Kiyá? Fuijjá duwa. Híinoré ekkíni goríyoré doura goillé óibo, duñrailé óibo. Nozor duñrailé, halas, tuñí kabel. Allaye rahámot gorók bas, bekkúnoré din buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.